Diyan ako diri guys among ipuy-an sa una. So grabe ka na sa una diri. So, labnot ko yung napita guys. Nakabalik lagi ko diri sa among diri sa bukid guys. Sabi ko kung ipuy-an sa una. Diri grabe ka bukid. Oh, tawag guys bukid kay diri. Diri mi sa una guys namuyo. Grabe ka bukid diri sa una. Unya kay bawo ba mo? Ako ang pinakatapulan nga mangguna. Kay tawag ani hadlok madaot ang kamot. So ang nagpuyot na karon diri guys is si Uncle Payos kana siya. Maray nagpabilin diri. Grabe ka bukid guys no.